mau kayana mapuroiba amadi masa thadoklamlaga mayum panaribasing asi mahak muk wabagira haina khong amadi khutna mayaudriba mapuroibaga hingminaribi somi maisnamna hanglakli Imphal Eastki Thambal Kong Balaisram Laikaida leiba somi maisnam mapuroiba maisnam Isor Chandraga akanana unabagi paudam ama punna khangminasi lu husukang Nupisong dina magi macha hundomaga magi mapuroiba hundomaga chalise magi mapuroiba duna magi kyamu yam opirajano kyamu yam thi tobirajano kari dawari no aina hangi aise pokudi tawjarok punate koi toren panda hoba usa pami khak st mayada sok torena usa thabada sim soyudegi st de sing de pm je oirkiun ai ngamna badumone kapadi mayamse ai kayani maje hingning ba phaurak na ba aina kapsala khojala di ai ngonda loi keno tawdana maje kappaga leire khole haibado hado ai su kapte mai mangda mangonda dare hai aina mangon